Und jetzt stellen wir uns die Frage, was macht man normalerweise in einem Urlaub? What all things we will do when we are on vacation? Man klettert, man wandert, man läuft, man treibt Sport, man fährt ins Grüne, man schläft sich aus, man geht spazieren, man badet, man schwimmt. So these are some of the activities that people will do während eines Urlaubs. During a vacation, these are some of the activities. Man klettert, to climb, klettern, to climb mountains. Man wandert, you just wander around. Man läuft, you just run or walk in high speed. Man treibt Sport, different types of sports activities can be done. Football, Fußball und so weiter und so weiter. Man fährt ins Grüne. Ins Grüne, that means to the green nature, where you see a lot of greenery around you. Man schläft sich aus. Sich ausschlafen. There are three verbs. Schlafen is to sleep. Einschlafen, to fall asleep. And ausschlafen, to sleep as much as you like till you are very, very, very fresh. So, man schläft sich aus. When you are working, you are not getting enough sleep. So, all this lack of sleep has combined. And now during the vacation, you sleep it out. You sleep for hours together, bis sie wieder frisch sind, till you are fresh again. Man geht spazieren. You can go for long walks. Man badet. You can swim in the sea or in the lake. Man kann schwimmen. You can swim im Schwimmbad. Schwimmbad, that is swimming pool. That is also possible. Now, you have time, you have money, you are im Urlaub, you are in the vacation. But die allererste Bedingung für einen Urlaub ist ein schönes Wetter. Wenn Sie einen Urlaub machen möchten, dann muss das Wetter günstig, schön sein. If you want to do a vacation, the weather should be favorable. That's very, very important. Wenn es blitzt, wenn es regnet oder wenn es donnert, kann man keinen Urlaub machen. Blitzen, to lightning, regnet, heavy rain, donnern, to thunder. So the nature is angry and all these things are happening around you, Sie können keinen Urlaub machen. But wann können Sie denn einen Urlaub überhaupt machen? Wenn das Wetter warm ist, wenn die Sonne scheint, wenn es heiter ist, wenn es herrlich ist, wenn es sommerlich ist, dann ist der Urlaub gelungen. Wetter ist warm, the sun is shining, the sun scheint, it is very pleasant. Heiter and herrlich both have more or less the same meaning, very, very pleasant, attractive. Sommerlich, the weather has, it's like in summer. Dann ist der Urlaub gelungen. Dann können Sie einen richtig guten Urlaub machen. Also donnert, to thunder. Blitz, lightning. Heiter oder herrlich,
very pleasant, very attractive.